Take your time to bobo and shuffle. Good evening, good evening, good evening, good evening, everyone. How una dey? Good evening, good evening, good evening, good evening. How are you guys doing? Na food na we go dey cook today, okay? We are back again. We are back again. We are back again. Good evening, guys. Good evening, everyone. How are you guys doing today? How my people dey? Eh? We go dey do this recipe, and the title is written there. So first of all, how we roll it, let me share to my group, okay? Make dem for see say I don come online. All right, guys. Join me and let's cook. Make we prepare small food today. Na be wetin we go dey do. So, you see my hairstyle, eh? Oh, my natural hair don dey grow, dey come. So, I just wan take care of this natural hair. I cut it last year, 0%. Eh, now I cut this hair. So, the hair don dey grow, dey come, because I want to dey leave my natural hair. So, ma dey train am, no relaxer, nothing, nothing. I'm not going to be putting anything, just my hair cream and some gel. Then I just dey grow and dey come like this because I need natural hair. Anything wey go come dey spoil my hair or dey destroy my hair, I no need am anymore. So wetin we go dey do today? I just wan quickly, quickly, quickly cook this soup because I have a date. I will be going out today. So, ma just quick, eh, cook this food today. Then before I go prepare for my dinner date, okay? Please join me. Put your comment at the comment section. Share my video. Help me to be sharing the video. Please, please, eh? So, ma proceed because I no too much get time wey I wan spend today. So I just say ma quickly, as those ingredients come yesterday, you know as e dey do me for body, eh, I say ma quickly make this recipe. Ma just cook that one because I have a lot that I will be doing tomorrow, but I will be coming on live on Friday, that is 5 o'clock. So tomorrow I will be so busy, busy, busy. So make we dive into this food. So una no go dey see my face again. And first thing dey do am, na the food preparation na una go dey see. So everything don ready and I don wash all my fish, the fishes, the snail, everything. So I put them, make them soak. You know say dry fish and dried bush meat, you need to soak them down. So now all those ones and the leaf, the pumpkin leaf, I soak all of them down. So all those ones dey there, dem suffer dey relax since morning. Make dem just dey relax cool, both the periwinkle and everything. So na now we wan start to dey make the ogbono. And I don grind my ogbono down because I no wan come dey make noise, you know, when I'm using a grinding machine. I don't like it. I don't like the noise. So that's why I prepare everything down so that make the food for quick us today, so that I won't spend so much time on live. So na be wetin we go dey do today. Okay, guys, let's dive into it. Please help me to share, share, and share. Okay, thank you. Okay, ma roll my camera to this place so make una for dey see wetin I go dey do. First of all, I don put my water for fire, make this water dey boil. So what I will be doing, I need to wash my hand because I need to start my preparation of food. That is what I will just be doing now. Thank you for joining. Thank you, thank you, thank you. Okay, now I don wash my hand. So wetin I go just dey do quickly, I need to on the other electric cooker. So make for heat small before I start to dey put my red oil inside. So na this method na I take dey cook my. Mommy Yo, Mommy Yo, good evening. Good evening, Mommy Yo. Ma salute Mommy Yo well. Mommy Yo, good evening, how body? How una dey? Good evening, good evening. I say ma come show una, make we come eat Africa food. Make we come eat Africa food small. Thank you for coming, guys. Thank you. Thank you so much. So now pot, I go leave my pot, make my pot heat small. So na be wetin I just dey do now. So make for quick heat, then ma start to dey put my oil inside, because na soup, ogbono soup na I dey cook here. So now I need to low the heat. Then I go put my oil for, this is my red palm oil. So that is what I'm using. Then ma open am. Then put small quantity of oil for inside my pot. Okay. Then as the thing dey come, dey come, wetin I just dey do immediately, I just dey put my ogbono inside. I've already ground it and I've already prepared my things down because I no wan waste too much time and I still get dinner date today. So I'll first of all eat for house before I go dinner. So na be wetin I dey do. You are looking beautiful. Oh, Mommy Yo, thank you. Thank you so much. I dey train my natural hair. I no wan spoil my natural hair anymore. I just dey train am make e dey on e own, natural. So I dey make my ogbono for inside this pot. So I hope that you guys are seeing what I'm doing. Okay. So ma just dey make the ogbono. Wetin you wan cook? Because I am hungry o. Hey, bro, bro Samuel, good evening. I dey cook Africa, Nigeria and Africa ogbongolicious ogbono soup with all those assorted meat, dried meat, dry fish, everything. All the animals in the jungle go dey inside this soup, okay? Now, my ogbono don melt. So wetin I go dey do? I go start to dey put small water. That is my boiled water. I use this one. Oh, Abigail. Okay. Now I'll start to dey put my boiled water inside small small. Na be wetin I go dey do. Make the thing for start to dey cook. So I need to high my electric cooker. I need to high the heat because I wan bring out that draw. How e go reach me now? Ah, bro, ha! No be una dey Africa, eh? Na my food na una wan come see it. Ah, no worry, no worry. Once I'm done, I'm going to share it to everyone, to everybody, to everybody. Okay. See, this ogbono, if I don cook am finish, I swear, wallahi, na eba na I go take eat this food, including lizard or anything, all the animal in the forest. Important thing na dry meat o, na dry fish. Put them, all the animal in the forest, all the fishes and fishes, pack them, put for inside. You no get any problem. You see, when dem dey jungle, dey case for inside forest, you just carry them. Tell them say, "I want to cook, I want to eat you. I need different kind of bush meat inside." Na bush meat dem call am now. Put them, no fear. here. Nothing dey happen. If you like resemble China, no problem. You said all the animals go dey inside and I go ask, including lizard. No problem, bro. Important thing na food. Important thing. Very soon now, if we don eat all the food finish now, we'll start to dey speak shu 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 shu. We'll start to dey speak China language. Na be wetin we dey do. Mommy Jude, Joyce, good evening. Thank you for coming. Now my ogbono, e don dey toast, e don dey bring e wahala dey come out for inside this food now, because if ogbono don dey by itself dey toast, dey think, e go suffer, dey put small small water, take dey lighten am small small. Ehen, na so we take dey roll am. Oh, see the aroma. God, God. Oh. Na once na you go take know ogbono wey good. But you dey China now, sister. Bro, me, I no dey speak China language o, because the food wey dem don give me eat, me, I no understand. You know say you no fit know na. Maybe dem don give me all those shushuan, shashashun. All of them don dey inside food when I don go eat for China store. All of them na food. Important is say make hungry no beat belle. Na be wetin we dey do for this Europe o. Put monkey for inside. Put monkey, cockroach. All of them na animal in the jungle. Ah, ijeme. Na so na be. Una just dey pack dem dey put. Una pack dem, everything. If person even see animal, all the animals, because dem dey jungle, dey case for inside their jungle now. Dem dey their jungle. Anyone wey your hand quick meet, put dem inside. Sister, you sure say I no go toilet if I finish eat this soup? No, how you go toilet na? Na that kind of soup, if you don eat am finish, na till 100 years, wallahi, you no go go toilet again, and government no go give you bill. You no go dey pay toilet bill now. Ah, you no happy? You suppose to happy, bro. Hey, see, after you don eat all those assorted, everything finish, you no go go toilet, wallahi. You yourself, you dey there. Na better life now. How you go eat big man food finish, you go say you wan go toilet am? Ha, how is that possible? You no fit toilet am, e go remain inside there. I hear you. Okay, oh, okay. Now I no go put any water for now because na only ogbono na I wan cook. So wetin I just dey do for inside my area, na see say this pumpkin leaf, I don soak am since morning. So make e for dey on the lane. So na now dey bring am dey come out. So dey put am for inside the ogbono. I go sprinkle all of them put for inside. Sister Esther, good evening. You are welcome. Thank you for joining, guys. Thank you. Okay. I don use my strainer take filter am. Ehen. All right. See, na this kind soup, when you don eat am finish, you go dey ask mother, "Which kind soup my mama cook o? Ogbono soup, eh. Which kind soup my mama cook o? Ogbono soup, eh. Pepper no dey. Oya, Maggi no dey. Hey, anything no dey." Wetin dey roll inside the water? Which one? This side? The other pot, guys. Bro. If na the other pot, okay, when you are talking about this bowl, okay, it is pumpkin leaf. That is leaf, green leaf, vegetable leaf, the dried one. I soak it inside the water before I will start using it. So it's going. It has already been inside this soup. You see am? E don dey inside. Na one man's food now I dey cook. Una know say na only me one dey eat my food. Okay, first of all, ma just dey quickly dey clean my bonga, okay? Una know say bonga no kukuma get body as me no get body. So the little one wey I go see for inside, now I go put for inside the soup. Bro, you funny, you funny die. Okay, so let's wash and clean our bonga fish. Because bonga resemble me, why? Okay. Mona help me dey look ogbono, make e no burn o. Mona help me dey look this soup, make e no burn. Hello baby, how you doing? I'm doing great. Okay. I tell una say bonga no get skin, e no get body. Na mouth na bonga dey. E still be like who wey no get body so. Okay, then I will just be removing the little bones on it. Because me, I no fit dey eat, come dey pack bones for inside food o. I no get that strength, eh. Okay, then let me rinse it a little bit. Then before I will start using my bonga, let me bring out, that is the animal in the jungle. The animal wey dem bring come for jungle. All right, all my, this one na the bush meat. You see am? I told you, bro, all the animal in the jungle, they are coming inside this soup. So ma put am inside, and it has already been washed. I've washed them as my grandmother did it. Okay. Then let me load the second gas. Then for now, I will start to dey sprinkle my grinding pepper, grinding pepper on it. Italian jungle. No be small, bro. Italian jungle. Now we dey here. No be small. Okay. If you like food, you say yes o. If you know that you like food, say yes. Mommy, yo, you are the first person. Oh my goodness. Okay. I dey low the heat and dey high the heat. I never put anything. I wan try the pepper. Okay, another little pepper because I no fit eat finish, eh? Ma go dey dance kele wawa. Me, all my mouth come dey burn me. I dey open my mouth. Oh, bro, you don open your mouth. Okay. Now, this food need to cook quickly because My people, my people, dem don dey there. All the mamas in the house, all the daddies in the house, dem dey there. Dem dey look you. Dem say dem dey hungry. Ogbono, you go cook quickly or not? Oya. Then, okay, I come get my boiled meat, because this one na just small meat wey I don boil down. I bin no wan add fresh meat to it, but I go dey put this one. Ah, I just put am inside, so make everything goes in like that. Before all the fishes wey dey inside water, all the mami waters, the dry one, before dem come dey enter this soup now. Your is eating. You is eating Africa food. Mommy, who dey eat Africa food? Mommy, you like Africa food? Ha! Una see all my people, everybody don dey negotiate o. Eh! Okay, now wetin I go dey do? Then where my snail dey? You see, eh? This one, eh, na the snail. Eh, this one na the periwinkle. I soak am for inside water since morning. Dem make for rise. Una know say periwinkle no get body. As dem dry am na, the thing come be like akaka gum. So now, as I don soak am now, e come manage rise small. So na last last now I take dey put periwinkle. So first of all, I'm coming. All the dry dry fish in the river, all the dry dry fish. This one na the dry fish. So all of them go dey enter inside the soup. Okay, make I just dey put them inside, all the dry dry fish. Then make dem go inside. Na stingy man soup I dey cook today. Stingy man soup. The way I dey see the soup, e go sweet. Hey, walai. Walai, bro. Then let me rinse the burger again. I know say burger no get body. Burger no get body, but I just want to put all the fish little by little on it. So na im be wetin I dey do. Today, no fresh fish o. Before I go eat fresh fish for my life, eh, e go tey. Oh my God, it's big. Bro, buy ticket make you come visit me for Italy o. Make una buy ticket. If una know say una no dey Italy, make una buy ticket now o. I don talk say I dey receive visitor from now upward. Ehen. So the fishes is okay like this. I no wan come put fishes wey be say if you dey find soup to take, you no go see them. Then my onions, let me clean some part of my onions. Okay. Una know wetin I eat last night? I eat garri with bonga fish. Eh? Oh, I come put sugar inside. I come put salt. I come pour water put. Now I take eat, eh? I come carry bonga. Yesterday night, 3 o'clock at night, na me sit down for ground dey eat garri with bonga fish. Oh my God! E be like say dem throw me come from heaven last night. See food, see food, see taste, see enjoyment. I go flenjo. I go flenjo my life this period. Okay, I don sprinkle my onions Alright. Then now, wetin we go dey do na to turn or stir. Okay. Then, make I carry my season come out. That is my Maggi. All these ones go dey enter inside. No be small thing. Mommy Joyce, now visit me again. Na before now I dey invite you, but for now, I no invite you again. I no invite you. I no wan see you again. Oh my God. Thank you guys for coming. If you are seeing me for the first time, my name is Abigail Freddy. Please, guys, join me to share this video. Always help to share, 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 and leave your comment. Your comment helps me a lot. Una no understand, eh? Una comment dey give me topic. Una comment dey give me a lot of things. If I don watch comment finish, if I don read comment finish, I come get a lot of topic. It helps a lot. Bro, thank you. I go enjoy myself. I go flenjor. See, as this meat just dey scatter inside, the fishes, make dem just dey scatter inside, because as my elder brother talk, he say na when you go dey carry, use eba take dey carry soup, you go dey carry meat, na that one good pass. Okay. I dey filter periwinkle, then I need another water on it, periwinkle and snail. Okay. Do you on Instagram? Yes, bro. I am on Instagram, on YouTube, on TikTok. You will find me there. Abigail Freddy 6. That is my Instagram name. Abigail Freddy on YouTube. Abigail Freddy 8 on TikTok. That is where you will find me. Oh. Your post dey shine like gold. See, na the camera o. I do some settings for the camera. Okay, now everything is okay. Periwinkle, snail. Then the time to put little water on it. Little water, then I'll come put small salt. Small salt. Then before we come test our food, how our food dey do, and if the taste is okay or not. Your soup dey smell. Hell, bro. No be, bro, how you take dey see the aroma now? Where the aroma reach now? Eh? Where the aroma reach? E no reach Naija now. Never reach there now. Okay, now let's try our soup and see. Oh, Baba, oh, hey, oh, hey. No visitor. Okay, make the soup dey blow itself for there. My noise. there, make we proceed. Ma start to dey boil water to make eba, because me, I go first eat this food before I go go dinner this evening. Wallahi, na be wetin I go do. My people, my people, una see me see wahala o. Eh? How now I don see better food wey come from Africa. Eh? I don see all the dry fishes and fishes, all the animals in the forest. Dem bring dem come for me. Na that time husband take dey talk say, "I want to take you to dinner." Iyeme! Iyeme! Why now? Why now? Choose Africa food or Italian food. Choose for this moment. Now, guys, my soup is ready. Then water for eba need to boil. Okay, then this is the pot of soup. Eh? As soon as, okay, stay there. I'm coming, baby. Then the time for me to make eba. Hey! After many years, I wan come make eba for Europe. Oh my God, Yomi. Ah, bro, bro, bro. I go package some come for you. Mama yo, Mommy Olamide, I go package your own come. Your own na special. Special edition. Hey! Specialism. Special ogbongolicious. I will just package everybody food. Special, special. See as this food quick, quick me. Na so, na so we go dey dey. I'm coming. I'm just trying to clean up this little mess. E no easy, eh? Oh, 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 to dey cook ogbono and dey dance for longolo. E no easy, eh? Oh, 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 eh? E no easy. E no easy to make ogbono and eba. E no easy, eh? Okay, here is my garri. And we still get starch when we prepare. Starch is coming. Is on his way coming this period. Na see, me, I don systemize, eh. I don systemize a lot of things, eh. See my garri, eh. See my garri. See my garri. See, the aroma wey this garri get, e no just get part two. You forget how to cook eba or what? I go forget how to cook eba? Naija babe, bro, na Naija babe you dey talk o. Na because, hey, no, my camera, my camera. I'm sorry, guys. See, this thing, this ring light, sometimes you dey fuck up. No, I no forget o. Na because say we no get better garri here o. If you use the garri wey we dey buy for Europe take make eba, wallahi, for 10 years, e no go soak. E go dey there kampe. E no go soak. You go see say dey manage dey draw. The garri go just dey there kampe. When you go dey try to mold am, the thing no dey mold. Nigeria, Baba no. Baba God know say I be Nigeria na. Ai! Ai, wallahi. So now, my water don boil. The water don boil. So wetin we just dey do now na to make this eba. That be wetin we dey do. So first of all, ma carry my water. Put am for inside here. See, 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 make you no just fuck up o. Because this electric cooker, e own wahala even pass Buhari o. Ehen. I come dey sprinkle garri inside. I dey sprinkle garri inside. Sprinkle, sprinkle, little cat. How I wonder what you have. As they take dey sing am again, like a bottom little sky. Na see am. Ehen. So, after you don sprinkle the garri put for inside finish, you come put some for the up, eh? Make for be like wetin dem dey call am. Ehen. Then before I come pour another hot water put for inside again now. Ehen, I come put hot water like this. So, how me take dey do my things? Eh? You know say my own way dey dey different for Europe. Make I leave am for inside this hot water. Make e suffer dey. Okay. Then I go come cover am. Cover am. Make the thing, as I take dey talk am, make e for fall. E go come fall. E go fall from heaven. E go come stand gidigba. Yomi, thank you, mommy. Mommy Olamide. Yomi, thank you, mommy Joyce. Do not worry, dem go carry go World Cup, so you will go and cook Italian garri with Nigeria ogbono. Ijene, wallahi, bro. I swear, if dem no come carry me, eh, ma follow dem, ma cook ogbono soup with eba for dem. Hey, this one wey dem dey force me ever since. Eat pasta, eat spaghetti, eat pasta. See am now, I come here yege yege, eh? I come be like all those small winch wey dem wan fly comot for Africa. Meanwhile, some people say if dem dey eat pasta, e dey make dem dey fat. When me dey eat pasta, e no dey make me dey fat. And if I eat the pasta finish, I no dey belleful unless say I eat swallow. If I don eat swallow, I am not satisfied o. Na be my own. I pray for you so. Thank you. See, wetin me wan even show them, eh? I wan show them how to eat. Really, bro, you right o, because I wan show them how to eat fufu with ogbono, ogbono soup, okra soup, all those animal in the forest. I come add them join am. Then all those assorted meat wey be say dem go dey double dey turn for inside the soup. I go add them join am. Make dem still test our own food. No be say dem just dey tell person say, "You need to eat our food. You need to eat our food." If you cook your own now, dem no go test am o. Now they look you like this, say, "What are you eating? Eh? What is this?" I go TikTok the other day. I go dey use hand take dey eat plantain and egg. Mama yo, oh yeah, now I believe you. I go dey use hand take dey eat plantain and egg. One Italian pikin come see me, come follow, he come join me for TikTok for live. He say, "Why are you eating with your hand?" I say, "No be Africa dem for born me, eh?" He say, "If you don't have spoon or fork, I will give you." I said, "I have. I get, but I prefer to use this hand wey God Almighty give me to take eat. Na there I dey enjoy my food. Did you want to try it?" He said, "No, I don't want to try it. I don't like it. I don't really like it. No, you don't need to use your hand to eat anymore." I say, "Who talk am? Na so Baba God write am for heaven? Na im make you come this world? You don't need to use your hand to eat, but na the hand na dey take dey work. Abi hand wey dem talk cut thief fit take work, e no go let person take eat." Are you sure? Yeah, the live is there. I was on live video. It's there. The live is there on TikTok. So, you see, even if I even tell my husband say, "Try use hand take eat sometimes," he go say, "No, no, no. I better just dey use my fork and spoon take dey eat. I no go use hand eat." I don't know wetin that hand mean to them. E be like say e dey irritate them o, me, I don't know. Hey! Naija, Africa don come back to Europe. Hey, ẹ gbà mí. Mona see eba, eba don do. Hey! Come try Europe eba like this. Try Europe garri. You go boil, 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 boil. Nothing 10 years. The thing go dey there kampe. He say no leave, no transfer. Try am. Hey, oh yeah, make we start to dey turn, double dey turn eba. Osanera me we me zo wegio. Hey, oh wegio. Oh, na see me see food. See me see food. This one na food wahala. Okay, now we turn. We start turning. We turn or we mold? Na turn me dey call them. I turn. I dey come. Okay. Okay. Okay now. Oh yeah, now let's go. Hey, I don cook, I don cook, I don cook. Easy, bro. This one no be easy matter again o. I will say you see easy now. You go help me tell her say make carry cross. Easy no come dey matter for Matthias again. Now, what are we going to be doing now? Hmm? Okay, number one, we start. That is, we need to learn to go to school. Na im be wetin we dey do for food matter. I no mold anything. No decoration for this one. Hey, make you settle down for there. So, now, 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 the food is ready. Do not break it. Bro, abeg, e be like say, one of these days, you go come join me for life. Abeg. You go come join me for life now. Join me for life one of these days. I dey always dey enjoy your talk. Sometimes when I read your comments, I will come back again the next day. I will use your comments to make topic. I really enjoy your comments so much. Okay, make the pot come here. Eh? Make you dey here. So now, take your time to bubble and shuffle. After all, also apostle, everybody want to celebrate as nobody wants to talk his age. No, me, okay. I be no need fresh meat too. Okay. Wait to where my snake dey. Uh-huh. I also say you okay. Inside. So, I never need bush meat. Fish. Inside. No, no worry. We dey here together. Inside. You stay here. You need to stay here. Na stingy man soup now do so. Stingy man soup. Stingy. Dey here. Abeg, food don done. Una come join me eat. As me go just dey here so, walai, I no go anywhere. Hey, this time, no be to move. This time na to swallow. Una come join me, abeg. Okay. Ehen. Oya now. Wetin dey sup for the area now? Dem talk say, man, na only people wey dey Naija na go dey eat. Come and join me. Ehen, na so we take dey mold am. This is the way. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Oh my God. Oh my God. Una come join me o, abeg o. I'm a Merry Christmas. I wish you. Wow. I do well for my body. Thank you so much. Thank you for watching. Thank you for joining. Una no worry. Ma flenjo my life with eba and ogbono soup. Na to flenjo. Where my periwinkle dey? I never see this periwinkle. Africa. Africa food are number one. The best ever. Guys, I wan go flenjo finish for inside one corner. This food, na to sit down for ground eat am. This food no need sofa, e no need chair, e no need to stand eat. Abeg, una pardon me, I need to go. Ma go finish my food. Na bye bye. I miss you all. Thank you so much. May God Almighty bless una. See you guys. Bye bye. Thank you. Bye.